Molo makhulu. Molo Bruce. Yo makhulu siyakukhumbula. Ndiyanikhumbula na. Yazi uba makhulu uyaduma phaa ku-TikTok. Bonke abantu bayakwazi phaa. Bafuna umakhulu, bafuna umakhulu, bafuna umakhulu. Kodwa bayazi uba ndibona umakhulu xa ndibuyayo ngoDisemba. Disemba. Ewe. Hayi nami bandixelela Bruce wathi yo ingqawa. Hey. Ingqawa batsho qho. Hey sikubonile ku-TikTok sikubonile. Ndithi ke mna ke yo Bruce ngexesha ndilaphuma andithi Bruce Kodwa ke makhulu into ebalulekileyo xa sibona abantu ngolu hlobo. Phofu into endifunde kuwe. Ewe. Mna ndinesipho endisiphiwe nini abo bandikhulisileyo. Ke abantu bayandilibazisa ngamanye amaxesha phofu into endiva ngaba bantu. Bathi khafota wonke umntu. Umama wekhaya ufuna uyothenga isonka. Hayi. Sifuna ikhadi. Foto. Oko ikhadi. Ke mna ndingumntu wabantu. Yinto endifunde kuwe ke ngokuleyo. Yinto endifunde kuwe. Ke enye into makhulu. Ndifunde ngoku ndibelekwa apha emqolo. Azange ndibelekwe ngumuntu ofana nam ngebala. Ubelekwe ndiye. Ke ndafunda ke ngoku ngolo hlobo. Kodwa lide lafika ke ngoku ixesha makhulu. Ndayikhumbula le mini kakuhle. Ngaloo mini ndathi makhulu andizohlanjwa nguwe namhlanje. Uyakhumbula? Uyakhumbula kwa? Wathi ndimdala. Hola ndifuna uhlanjwa nguwe ndikhe ndiyibalise loo. Wathi ndithi ke mna ndamyeka uBruce. Wathi nam ndimdala. Andizohlanjwa ndizohlanjwa. Kaloku ndizoba noboya ngoku. Yo. Hayi makhulu. Kodwa sibulela kuwe ke makhulu. Sibulela kulo kaloku nathi ke ngoku siza nabazukulwane bakho apha abantwana bethu. Bakwazi ukubona basithina sikhule ngoluphi uhlobo. Yabona ngoku into endizawuyenza akuzoye emgidini ngetyepi sizakwenzela intsimbi, sizakwenzela ibhlukhwe, ndikwenzela ihempe ube ngumXhosa. Ndiyayithanda ke Safaka intsimbi. Ke nomama ekhaya kaloku angathwali ikeps athwala iqhiya naye ke ngoku. Yes. Yabona loo nto sibe nombhaco nibe nemibhaco yethu nathi. Okay, asiyabulela makhulu. Nam ndabula kazi.